Cześć, witajcie drodzy widzowie. Zapraszam na kolejną sesję live. Jesteśmy dzisiaj w Knopixie. Knopix 9.1, gdyby się ktoś pytał. I niestety wygląda na to, że nie chciał tutaj zadziałać ani VocoScreen, ani nic innego. Jest tutaj, nie pamiętam, czy jest tutaj jakiś nagrywacz ekranu, czy nie. Chyba nie. Knopix miał, to jest jego właśnie pięta achillesowa i podejrzewam, że przez to właśnie nie jest bardziej popularny. Po prostu ludzie nie wiedzą, jak go używać, nie wiedzą, co to jest, do czego, a to jest naprawdę jeden z najfajniejszych, to jest naprawdę jedna z najfajniejszych i najbardziej użytecznych i przydatnych dystrybucji, czy systemów operacyjnych, czy jak to byśmy nie nazwali. Po prostu bardzo dobra rzecz. To jest zaprojektowane już od samego wstępu, od zamysłu, żeby nie trzeba było tego instalować na dysk twardy, tylko po prostu zapuścić sobie, zrobić swoje, pozaglądać tu czy tam, zrobić jakiś filmik, czy pograć sobie, bo tutaj gierek jest rozmaitych. Zatrzęsienie, Bitwa Morska, Armageddon, Frozen Bubble. No, podejrzewam, że to raczej młodszych użytkowników, czy no tak, chyba użytkowników Linuxa zainteresuje. O, taki pinguś, no to jest niby dla dzieci, no ale dorośli też się mogą bawić, chociaż to jest coś takiego, to jest podobne do takiej gry Lemmingi, która wybierz poziom. Eximos, co to jest? Pustynia. No, może innym razem to pokażę. No, jest dużo gier, ale dlatego właśnie myślę, że to może zainteresować młodszą, nie wiem co, widownię, nie wiem, młodszych użytkowników. No chyba to jest najlepsze. Ale jest już to też tutaj zaawansowane oprogramowanie. Nie jestem pewien, czy takie super praktyczne jest używanie na przykład Blendera w trybie live. Tym niemniej, jeżeli ktoś jest oblatany w tym, może to sobie otworzyć, robić co tam potrzebuje, zamknąć i co jest najfajniejsze w Knopixie, to, że kompletnie nie rusza partycji Windows, jeżeli się nie chce. Jeżeli się chce, no to można tam wejść, uratować swoje pliki, przekopiować je po prostu na jakiś USB i po prostu bez śladu to wszystko. Jest tutaj
Oczywiście przeglądarka internetowa i to zdaje się, że i Chromium i Firefox w miarę nowy, to jest dystrybucja, która wyszła w styczniu, także są łaty na, nawet jest Tor, tylko nie wiem czy to jest kompletny, czy po prostu jak się na to kliknie, to on próbuje to pobierać, ale to mniejsza o to. Jakiś Electrum Bitcoin Wallet, no jest kupę do grafiki, są te wszystkie najważniejsze dia do diagramów, e-book viewer, FreeCAD do rysunków technicznych, tak chyba, ja nie wiem jak to się nazywa. No i oczywiście LibreOffice, czyli pakiet biurowy, Scribus do desktop publishing, czyli do tak jak jeżeli ktoś chce wydać jakąś książkę albo broszurkę, to właśnie do takich rzeczy jest. No i jest też LibreOffice kompletny chyba. Ja najczęściej to jednak używam tego Impress, bo po prostu jest Home Knoppix. Może zrobimy sobie nowy folder, create folder i tutaj nazwiemy go Impress i on nam się zrobi w tym katalogu głównym. A może powinienem tu wejść do My Documents. Niech będzie tutaj. Wejdziemy do Impress i tutaj nazwiemy to Knoppix. Klikamy Save. Większość tych programów jest tutaj spolszczona i jeżeli się na samym początku przy uruchamianiu tego systemu wpiszę kyny o ppx lang. Może ma dobra okazja, żeby pokazać, jak on automatycznie z dużej litery zaczyna, to można to zrobić w ten sposób, że jeżeli się chce z małej, tak jak ja w tym momencie, po prostu spację i k, Knoppix lang równa się pl i on wtedy powinien to uruchomić w naszym ojczystym języku. I żeby nie przedłużać, 3 rzeczy. Dziękuję pięknie za następne subskrypcje, które wskoczyły 3. Także wolę dziękować niż prosić, bo wiem, że ten mój kanalik w dalszym ciągu jest w budowie, więc nie śmiem po prostu. Druga rzecz, że chciałbym podziękować panu Bogdanowi Karwaszowi, który jest użytkownikiem systemu Knoppixa. Stanowimy bardzo niewielką mniejszość ludzi, których w ogóle interesuje system GNU Linux Live, którego się nie instaluje, tylko po prostu uruchamia i używa. I chciałbym pozdrowić i podziękować za wsparcie w swoim czasie Linwinowi. To jest Dawid Raczek, bardzo sympatyczny człowiek,
który jest dobrze oznajomiony z technologią, z komputerami, radzi sobie i z Windows, i z Linuxem i niedawno wznowił działalność, zaczął na nowo wlepiać filmiki do YouTube'a, także gratuluję i mam nadzieję, że będzie publikował filmiki systematycznie. No i to chyba wszystko na dzisiaj. Parę dni pobędziemy w tym Knopiksie. Wiecie co, jeszcze muszę wam coś pokazać. Coś, co dwie rzeczy. Nie chciałbym, żeby to było zbyt długie, ale chyba mam to w obrazkach. Udało mi się w tym Knopiksie uruchomić wirtualną maszynkę, tylko że nie robiłem przy tym i taki programik, który się nazywa, jak on się nazywa? Photofilm Strip, który służy do robienia takich slideshows. I zrobiłem kilka takich zdjęć ekranu i właśnie to jest to, co chciałem wam pokazać. Jest coś takiego, Starting Knopiks in KVM i sobie wziął 1.61 RAMu i to jest właśnie to okno QEMU. Także Knopiks w Knopiksie jakby się uruchomił. Pierwszy raz to robiłem. Tutaj są dwie takie rzeczy, takich wirtualnych maszynek. Pokażę wam, gdzie to jest. Zdaje się, że tutaj oczywiście idziemy do preferencje Knopiks chyba. Knopiks i tak. Jest choose, start, install, firewall. To jest dwie takie są. Jedna to jest właśnie start Knopiks in Docker i to mi nie zadziałało, dlatego że, pokażę wam, dlatego że on chce, żeby był uruchomiony Knopiks w trybie 64-bitowym. Docker is a lightweight start Knopiks, no zobaczymy. Mówił, narzekał właśnie, że jest 40, że jest, no właśnie, 32-bitowy kernel jest uruchomiony, a Docker tylko w 64-bitowym, także to trzeba byłoby po prostu przy starcie wybrać tą opcję 64-bitową, a tutaj mamy 32-bitową, która jest chyba lżejsza, nie ma wielkiej różnicy, ale jest lżejsza i tutaj jest ta Start Knopiks in KVM. I to właśnie. On też coś tutaj narzeka, że czegoś mu tam brakuje i że w związku z tym nie ma pełnej funkcjonalności. Ale patrzcie, 300 megów RAMu, duplex instead, właśnie dźwięku chyba nie ma i to jest to. No zobaczymy, czy nie jest to specjalnie użyteczna, dlatego że jest wolny taki i się
i się po prostu jąka, ale patrzcie, loading Linux i tutaj właśnie przy starcie trzeba byłoby przy tym prompcie boot trzeba byłoby wpisać knoppix lang równa się pl, żeby to po naszemu było. Robi starting in live mode. Poradźcie mi, czy ten tytuł tego odcinka zrobić Knoppix Live, czy właśnie zachęcić tych takich trochę bardziej zaawansowanych użytkowników Knoppix in VirtualBox. Bo to jest coś w rodzaju takiego właśnie wirtualnego boxa. No, mam nadzieję, że to mi się wszystko nie sypnie, bo mi zabrało myszkę, ale pokażę wam jak z tego wyjść. Zaraz się powinno uruchomić to środowisko graficzne. Ten komputerek, którego używam, to jest nie powiem przybłędna, ale to był bezdomny bezdomny komputerek, laptop, który sobie bez zasilania i z ciężkim przypadkiem blue screena leżał koło śmietnika, ale no przygarnąłem i tchnąłem w niego Linuxa, no i ożył. Także może coś jeszcze pożytecznego zrobi dla nas wszystkich, jeżeli się tutaj nie pozawiesza i nie padnie po prostu, nie przegrzeje się i nie wyzionie tego Linuxa z siebie. Dobrze się zaczyna. Live GNU Linux System Knoppix. I taki, jak to się nazywało? Vitruvial Man? Czy jakoś to się nazywało? To taki człowieczek w tym kole, którego Da Vinci. O, widzicie? Ruszyło. Mamy QEMU, wolne to jest, ale to mniejsza o to. O, wchodzimy, widzicie? Zacina się, ale działa. Przejdziemy sobie tutaj do tego menu startowego i tutaj widzicie? Jest. I to chodzi w 300 megach. Także chodzi jak chodzi. Nie ma się co zbyt wiele spodziewać. Zabawka jest ciekawe. Tak mi się wydaje przynajmniej. Quit. I pożegnam się. Podziękuję wam pięknie za uwagę, za wysłuchanie i obejrzenie. Zachęcam do zainteresowania się systemami live, bo moim zdaniem są troszkę niedoceniane. I tutaj zrobi mi Enter to Quit, czyli wejdź, żeby się wymeldować. Jeszcze raz dzięki, trzymajcie się, do jutra. Cześć. I tutaj trzeba Q zrobić chyba.